Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jumpa lagi di tutorial pembelajaran aplikasi. Di video tutorial kali ini saya akan membahas bagaimana cara pembuatan rumus sum di Java NetBeans, atau bagaimana cara menjumlahkan nilai total dari data grid view ya yang ada di NetBeans ya. Di sini contoh kasus yang saya sudah buat. Saya sudah membuat di sini aplikasi kas pemasukan sekolah ya, atau dana pemasukan sekolah apa. Nah, di sini saya mau ketika pada saat dijalankan aplikasi ini itu kita bisa menjumlahkan secara otomatis. Nah, ini adalah form yang saya sudah buat atau aplikasi yang saya sudah buat. Nah, logikanya ketika saya jalankan, saya login. Nah, di sini contoh data pemasukan. Nah, ini ada fill. Kalau saya mau menginput contoh nomor pemasukannya tanggal 5 03 2020, dana bos contoh ya, jumlahnya 200 juta. Ini ketika saya simpan, yang saya inginkan adalah bagaimana menjumlahkan seluruh dana pemasukan yang ada di kolom jumlah ini ya. Itu bagaimana kita mengetahui jumlah totalnya berapa sih dana pemasukan atau kas pemasukan sekolah yang ada pada aplikasi ini. Nah, itulah yang ingin saya bahas, bagaimana cara pembuatannya untuk pertemuan ini. Oke, langsung saja. Nah, di sini nanti saya akan menampilkan jumlah total yang ada di sini secara otomatis. Saya akan tampilkan di sini ya, total pemasukan. Jadi saya sudah siapkan di sini satu buah label untuk menampilkan nanti jumlah total atau sum dari total pemasukan yang ada di kolom jumlah. Oke. Jadi langsung saja saya masuk di sini. Saya akan membuat, yang pertama yang saya lakukan adalah membuat satu fungsi ya. Membuat satu fungsi. Contoh di sini ya. Saya akan membuat public void autosum ya, gitu. Nah, seperti ini ya. Kalau teman-teman lihat, saya membuat satu function di dalamnya. Inilah perintah yang akan saya gunakan untuk menjumlahkan pemasukan ya yang ada di kolom jumlah pada data grid. Nah, saya buat variabel
Oke, jadi inilah perintah bagaimana cara kita menjumlahkan kolom yang ada di data grid view ya. Jadi nanti saya akan menghasilkan bagaimana untuk mendapatkan jumlah total ya. Atau ini saya ibaratkan bagaimana membuat rumus sum ya. Rumus sum atau mencari nilai total pada sebuah kolom yang ada di data grid view di Java NetBeans. Jadi di sini yang pertama yang saya lakukan adalah bagaimana membuat sebuah variabel total dengan tipe integer. Itu saya berikan nilai 0 yang pertama. Nah, di mana saya menggunakan di sini perulangan for ya, perulangan for. Pertama di sini ada variabel i sama dengan 0 ya, di mana i kurang dari tabel ya, maka i akan selalu bertambah 1. Nah, di sini akan di parse integer dari string ya, untuk mengambil nilai dari kolom ketiga ya. Ya, kolom ketiga baris i ya, seperti itu. Nah, kolom ketiga itu apa? Kalau dilihat di sini ya. Jadi ini adalah kolomnya. Saya sudah membuat juga untuk mengedit ataupun men-setting kolom yang ada di data grid view atau di table view. Kolom ketiga itu yang ini ya. Kalau kita lihat, nah ini dilihat bahwa ada di nomor 4. Nah, memang ada di nomor 4, tapi indeksnya itu dimulai dari 0, 1, 2, 3, 4. Nah, berarti ini yang saya ambil. Apa itu kolom ketiga? Yaitu jumlah. Nah, maka kolom jumlah itulah yang saya ambil. Maka di sini saya akan jumlahkan secara total. Nah, setelah dijumlahkan secara total, maka hasilnya akan ditampilkan di label saldo. Nah, seperti itu logikanya. Nah, setelah kita buat perintahnya seperti ini, maka yang kita lakukan selanjutnya adalah memanggil nama fungsi ya. Memanggil nama fungsinya agar ini bisa jalan secara otomatis pada saat kita jalankan form tersebut. Di mana kita akan panggil, yaitu di sini ya, di main kelas main atau kelas utamanya. Jadi saya tambahkan di sini, saya panggil auto. Nah, ini auto sum ya. Nah, seperti itu. Nah, selain ini saya panggil di sini di auto sum, saya juga akan copy. Saya masukkan juga di perintah setelah menyimpan ya. Jadi setelah menyimpan, dia akan menjumlahkan juga secara otomatis. Oke, nah saya akan jalankan, kita lihat hasilnya. Saya login dulu ya. Nah, di sini data pemasukan. Nah, di sini sudah menampilkan ya total secara keseluruhan dari jumlah ya, ini. Nah, setelah itu saya coba input lagi data ya. Bantuan pendidikan jumlahnya 100 juta. Oke, setelah itu saya save. Kalau kita lihat sebelumnya ya, di sini ada total ya, ada total 1M ya. Nah, saya tambahkan lagi 100 juta. Nah, dia bertambah 1M 150 juta. Nah, seperti itu ya. Jadi dia akan menjumlahkan secara otomatis atau akan bertambah secara otomatis di sini total pemasukannya jika ada tambahan jumlah di sini ya, seperti itu. Nah, cuma di sini kalau dilihat kekurangannya adalah dia tidak berbentuk format rupiah ya. Ini hanya menampilkan angka biasa atau secara number biasa ya. Oke, kita buat coba dalam bentuk rupiah supaya jelas berapa jumlahnya. Nah, seperti itu ya. Oke, nah saya tutup. Kita lanjutkan lagi, kita buat perintah untuk membuat format rupiah. Nah, kita langsung saja di
di sini saja ya. Kita akan membuat jadi sebentar saya akan jelaskan ya. Kita akan tulis dulu perintahnya. Oke, kalau dilihat ya, jadi inilah perintah bagaimana merubah dari format angka biasa menjadi format rupiah ya, seperti itu. Kita coba jalankan apakah berubah ya. Jadi ini label saldo yang kita akan rubah formatnya menjadi format rupiah ya, seperti itu. Coba saya akan jalankan. Saya login. Nah, ini sudah berubah ya. Yang tadinya hanya format angka biasa di sini, sekarang sudah berubah menjadi format rupiah. Ya, di mana jumlah totalnya ini adalah 1.150 juta rupiah. Nah, seperti itu ya. Oke, jadi saya rasa cukup untuk tutorial kali ini bagaimana cara membuat penjumlahan secara otomatis dari kolom yang ada di data grid di Java NetBeans ya. Contoh kasus di sini saya mengambil aplikasi pengelolaan dana kas sekolah. Ini dana pemasukannya. Di sini di table ataupun database hanya jumlah per item. Nah, bagaimana cara untuk mendapatkan total ya? Total pemasukan ini. Nah, itulah saya membuatkan tadi rumus secara otomatis untuk menampilkan di sini ya total secara keseluruhannya. Terus yang kedua, bagaimana cara membuat format rupiah dari angka biasa, format biasa menjadi angka rupiah. Oke, sampai ketemu lagi di tutorial berikutnya.